peringatan daripada Rasulullah SAW bagaimana menyikapi sahabat. Ingin diberitahukan bahwasanya akan berlaku di akhir zaman nanti apa yang diberitahu oleh Nabi pada waktu itu. Siapa terfikir waktu itu jangan kamu caci sahabat-sahabat aku? Nabi bercakap dengan siapa waktu itu? Yang hadir sahabatnya. Takkan ada orang caci sahabat dengan sahabat yang lain. Ini ditujukan kepada generasi yang akan datang. Adanya golongan yang caci sahabat Nabi, yang cerca sahabat Nabi, yang mengaibkan sahabat Nabi. Bukankah zaman ini berlaku zaman sekarang ini kan? Beberapa waktu yang lalu pun juga golongan-golongan Rafidah khususnya yang mencerca dan menghina, bahkan sebahagian daripada mereka ada yang mengkafirkan kepada sahabat Nabi SAW. Maka dalam hal ini Nabi SAW bersabda, katanya, la taqumus sa'atu hatta la'anat akhiru hadhil ummah awwalaha. La taqumus sa'ah, tidak akan terjadi hari kiamat hatta, sehingga la'ana akhiru hadhil ummah awwalaha. Umat yang di akhir zaman akan melaknat umat yang terdahulu. Tidak akan terjadi hari kiamat kecuali adanya golongan di akhir zaman yang melaknat umat yang terdahulu. Dalam riwayat yang lain, kalau itu terjadi, siapa di antara kamu yang punya ilmu, maka hendaklah dia menzahirkan ilmunya. Karena kalau tidak menzahirkan ilmu, pada saat terjadi adanya golongan yang mencaci sahabat-sahabat Nabi SAW, maka dia termasuk golongan orang yang menyembunyikan ilmu. Dan barang siapa yang menyembunyikan ilmu akan diletakkan pada mulutnya lijam. Lijam itu besi yang diletakkan pada mulut kuda daripada api neraka yang menyembunyikan ilmu pada ketika itu. Hadis ini juga berbicara tentang hubungan antar generasi dan implikasi bila terputus generasi sekarang dengan generasi sebelum. Nabi ketika bersabda, kamu jangan caci maki sahabat aku. Ianya adalah ingin memberikan taujihat, petunjuk kepada kita, jangan putus daripada sahabat aku. Jangan tak kenal pada sahabat aku. Jangan tak sayang pada sahabat aku. Walaupun kamu hidup jauh daripada zaman mereka. Walaupun kamu sudah sekian generasi daripada mereka. Karena tidaklah rosak satu generasi kecuali disebabkan terputusnya generasi itu dengan generasi sebelum yang hebat. Generasi itu akan rosak bila tidak mengingati generasi yang dahulu yang berjaya. Menggantikan dengan yang lainnya. Diingatkan oleh Nabi SAW, la tasubbu ashabi. Kamu jangan caci maki sahabat-sahabat aku. Falau anna ahadakum, kalau salah seorang daripada kamu itu berinfak sebesar gunung Uhud berupa emas, belum sampai kedudukan pahala yang diberikan oleh Allah seperti yang Allah berikan kepada para sahabat, walaupun berinfak hanya 1 cupak atau setengahnya. Ianya adalah merujuk tentang zaman yang terbaik pada waktu itu dan situasi yang paling sukar dihadapi oleh sahabat pada waktu itu. Kesukaran dalam kita beribadah atau mempertahankan iman itu menentukan kualiti iman orang dan derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terkadang orang itu hidup di zaman yang sama, hanya kesukaran yang dilalui dalam mempertahankan iman itu berbeza, maka yang lebih berhadapan dengan kesukaran dalam mempertahankan iman lebih tinggi darjatnya daripada orang yang hidup di satu zaman yang cabarannya tidak seperti orang yang pertama ketika berhadapan dengan kesukaran mempertahankan iman. Sahabat Nabi ini dalam arti definisi sahabat semuanya sahabat, tapi dari segi kemuliaan tak sama. Orang yang beriman kepada Nabi sebelum Fathu Makkah darjatnya lebih tinggi berbandingkan kepada yang beriman kepada Nabi setelah Fathu Makkah. Walaupun sama kurun
Kurunnya Nabi SAW. Khairul quruni qarni, sebaik-baik kurun aku, kata Nabi. Apa maksudnya sebaik-baik kurun aku? Maksudnya adalah kurun di mana di situ ramai orang-orang baik, dan terbaik adalah kurunnya Nabi SAW, sehingga kurun itu yang merupakan masa menjadi terbaik karena yang hidup di masa itu orang-orang terbaik. Maka dikatakan kurun terbaik. Demikian kata baginda Rasulullah SAW. Allah berfirman untuk membezakan antara kedudukan sahabat, ya, mengikut zaman yang mereka lalui. Katanya, la yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan minal ladzina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'adallahul husna. Tidak sama derajat kamu, wahai para sahabat, mereka yang berinfak dan berjihad sebelum Fathu Makkah dengan mereka yang berjihad dan berinfak setelah Fathu Makkah. Jadi ukurannya Fathu Makkah. Sahabat yang beriman, berjihad, berinfak sebelum Fathu Makkah lebih baik, lebih mulia berbandingkan kepada sahabat yang beriman, berjihad dan berinfak setelah Fathu Makkah. Apa bezanya? Sama-sama beriman kepada Nabi, sama-sama hidup di zaman Nabi. Bezanya adalah cabaran yang dilalui sebelum Fathu Makkah lebih berat berbandingkan cabaran yang dihadapi setelah Fathu Makkah. Semakin berat cabaran, semakin angkat darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dibezakan oleh Allah. Walaupun pada penghujung ayat itu Allah mengatakan Allah menjanjikan syurga untuk mereka. Untuk siapa? Untuk yang beriman kepada Nabi sebelum Fathu Makkah dan berinfak, juga termasuk orang beriman dan berinfak, berjihad setelah Fathu Makkah. Wa kullan wa'adallahul husna. Semua daripada sahabat itu dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syurga, tapi kedudukannya beza. Dan di sini adalah menceritakan bagaimana kedudukan para sahabat, kemuliaannya itu pun berbeza satu dengan yang lainnya karena situasi yang berbeza. Termasuk yang membezakan kedudukan kemuliaan sahabat itu dengan kedudukan kemuliaan sahabat satu dengan yang lainnya adalah diukur dengan rasa takzimnya kepada Nabi dan cintanya kepada Nabi SAW. Dikatakan, kenapa Sayyidina Abu Bakar itu sahabat yang terbaik? Adakah karena ibadahnya? Adakah karena perjuangan jihadnya? Adakah karena ilmunya? Kalau karena jihadnya, sedekahnya, hampir merata sahabat pun jihad sama dengan Nabi, berinfak sama dengan Nabi. Hampir merata sahabat mengorbankan apa saja untuk Nabi SAW. Tetapi yang istimewa pada Sayyidina Abu Bakar adalah ta'zimnya kepada Rasulullah lebih daripada yang lain. Itu sebab beliau termasuk orang yang paling mulia di antara sekalian sahabat Nabi SAW. Dengan demikian, semakin orang itu mengagungkan kepada Nabi, semakin mulia darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu cukup menjadi bukti ketika Nabi ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, hari kiamat itu bila? Kata Nabi, kamu persiapkan apa? Katanya, amal aku tak banyak, tapi yang ada cinta Allah dan Rasul, itu yang full dalam dada. Kata Nabi, kamu akan bersama dengan orang yang kamu cinta. Tengok, darjat yang tidak mudah dicapai dengan amal ibadah, tetapi boleh dicapai dengan cinta dan ta'zim dalam hati. Apa itu? Darjat kebersamaan dengan baginda Rasulullah SAW. Orang yang amal ibadahnya tinggi apa semua, belum tentu ada kebersamaan dengan Rasulullah kalau tidak ada ta'zim kepada Nabi SAW. Mungkin masuk syurga, tetapi tidak seperti orang yang dia hati dan jiwanya penuh dengan pengagungan kepada baginda Rasulullah SAW. Itu sahabat ketika ditanya, apa yang kamu persiapkan? Katanya, saya tak banyak amal. Yakni sederhana amalnya, bukanlah top dia punya amal ibadahnya. Hanya saya ini cinta Allah dan Rasul. Itu amal dia.
Amal perbuatan tubuh badan ini tak banyak, tapi yang banyak itu cinta Allah dan Rasul. Kata Nabi, anta ma'aman ahbabta. Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Oleh sebab itu kata Anas bin Malik, saya dengar hadis itu, maka saya katakan saya cinta Allah, saya cinta Rasul, saya cinta Abu Bakar, saya cinta Umar, demi untuk dikumpulkan bersama dengan mereka. Dengan demikian amal yang mengangkat derajat seseorang itu adalah ta'zim kepada Nabi SAW. Jadi perintah kepada Nabi ini bukan hanya beriman saja, bukan hanya meneladani saja, tapi ta'zim dalam hati kepada baginda Rasulullah SAW. Yani dahulu kalau orang disebut nama Nabi Muhammad SAW, kalau mereka tengah bercakap semuanya keep silent. Apa Nabi kata? Semuanya fokus. Dan kita diingatkan kalau disebut nama Nabi SAW untuk bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW. Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Orang yang kedekut adalah orang yang dia kalau disebut nama aku tidak bersalawat kepada aku. Kata Nabi SAW. Hada berkenaan dengan hadis yang mengatakan kamu jangan caci sahabat-sahabat aku. Ya, kita mendengar zaman, adakah sahabat ini maksum? Adakah sahabat ini tidak orang yang kelompok itu yang mencaci sahabat? Ya, mereka ada menyebutkan sahabat yang salah, sahabat yang silap, ya kan, sahabat yang begini, yang begitu. Kita ahli sunnah wal jamaah tidak meyakini bahwasanya sahabat itu maksum. Apa itu maksum? Orang yang dijaga oleh Allah daripada dosa. Orang yang dijaga oleh Allah daripada dosa itu para anbiya. Kalau selain para anbiya dijaga tapi namanya mahfuz. Apa bezanya maksum dengan mahfuz? Kalau maksum mustahil berbuat dosa. Kalau mahfuz dia dijaga tapi tidak menutup kemungkinan untuk tergelincir melakukan dosa. Dan itu perbezaan antara para anbiya dan para aulia. Para anbiya dijaga, tak mungkin berbuat dosa. Tapi para aulia termasuk para sahabat, ya ada kemungkinan melakukan dosa. Adakah kita mengatakan kalau sahabat itu berbuat dosa, adakah kita bermakna kita menghina sahabat? Tidak, justru ini ingin memberitahukan yang namanya manusia selain para nabi, siapapun juga sifat sempurnanya manusia, fitrahnya itu mudah tergelincir melakukan salah. Sebab Nabi bersabda, kullu bani Adam khata', setiap anak Adam itu boleh atau mungkin tergelincir melakukan dosa. Kalau tak mungkin melakukan dosa bukan anak Adam. Justru ini dikatakan anak Adam itu mungkin atau terdedah untuk melakukan dosa. Sebaik-baik orang yang tergelincir melakukan dosa adalah orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan ahli sunnah wal jamaah berkeyakinan bahwa sahabat itu tidak maksum, tetapi bukan bermakna tidak dihormati. Kita melihat di zaman baginda Rasulullah SAW ada sahabat yang tidak hadir dalam peperangan, dihukum oleh Nabi. Bukankah itu melanggar kepada perintah Nabi? Melanggar perintah Nabi, dihukum oleh Nabi. Bukankah di zaman Nabi ada seorang perempuan yang berzina, lalu dihukum oleh Nabi? Ya, sahabat perempuan melakukan dosa dan dosanya dosa besar. Tapi dia bertaubat. Bukankah ada sahabat Nabi bernama Nuaiman yang juga minum arak dan itu dosa besar? Ya, ada. Dengan demikian, apa yang diceritakan oleh ulama-ulama dari Ahlussunnah wal Jamaah justru memberitahukan bahwasanya sahabat itu manusia yang bukan maksum, bukan nabi. Jadi bila manusia itu yang namanya manusia terdedah, tergelincir melakukan salah dan dosa, ya tidak ada aibnya untuk kenapa dia berbuat dosa? Namanya manusia. Yang problem itu kenapa tidak bertaubat? Macam itu barulah kalau dosa yang namanya manusia tergelincir melakukan dosa. Faham dong? Sikap yang dilakukan oleh Allah dan oleh Rasulnya menyikapi kepada orang-orang yang berdosa daripada kalangan sahabat Nabi itu
itu perempuan yang dihukum rejam karena berzina, Nabi beritahukan itu taubatnya perempuan, pahalanya kalau dibagi kepada seluruh orang di Madinah akan cukup. Yang ada di Madinah sahabat Nabi yang mulia semua, pahala yang didapat oleh perempuan itu. Mereka yang turun daripada gunung Uhud, daripada kalangan para sahabat yang sampai kalah kaum muslimin waktu itu, bukankah melakukan pelanggaran? Melakukan pelanggaran. Apa Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang mereka? Walaqad afallahu anhum. Allah maafkan mereka. Yang orang dok kondem sekarang ini, dia tinggalkan Nabi. Macam mana tinggalkan Nabi dalam peperangan Uhud? Dibiarkan Nabi seorang-seorang sampai luka wajah Nabi, sampai gigi Nabi terlepas, tersungkur berkali-kali. Mana ada hati tinggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Macam awak lebih tergores daripada Allah Subhanahu wa taala, yang mereka sahabat itu melakukan dosanya bukan kepada awak, kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang mereka berdosa kepadanya maafkan. Wah, orang sekarang yang tak ada kaitan langsung, lah hidup di zaman, wallah kita belum tahu kalau mereka yang hadir dalam perang Uhud waktu itu entah apa berlaku. Sekarang boleh cakap, oh kita kan bela. Kalau hadir betul dalam perang Uhud, mana dia boleh jamin? Walihada kata seorang tabi'in mengatakan kepada salah seorang sahabat, andailah aku ini hidup di zaman Nabi, boleh jumpa dengan Nabi. Kata sahabat, kamu jangan mengimpikan sesuatu yang kamu tidak tahu apa yang akan berlaku kepada kamu kalau hidup di zaman itu. Karena yang hidup di zaman itu, Abu Jahal pun hidup di zaman itu, Abu Lahab pun hidup di zaman itu. Tak beriman, nampak kepada Nabi, mukjizat dilihat, tak beriman. Mana awak boleh jamin hidup di zaman itu akan termasuk orang memperjuangkan Rasulullah, atau sebaliknya, waliyadzubillah. Dan dalam hal ini, sikap kepada mereka yang melakukan kesalahan di zaman itu dihukum oleh Nabi, ya hukumannya dijatuhkan, kemuliaannya tidak kurang. Nuaiman yang minum arak disebat oleh Nabi SAW. Kata seorang sahabat mengatakan, semoga Allah melaknat kepada orang ini kerap didatangkan untuk dihukum. Kata Nabi, kamu jangan tolong syaitan maki kepada sahabat kamu ini, kepada saudara kamu ini. Minum arak dia, ya. Hak orang yang bersalah itu bukan dimaki, tapi dicegah kemungkaran yang dilakukan olehnya. Maki-makian tidak mengubah apa-apa realiti. Katanya, kamu jangan tolong syaitan kepada saudara kamu. Sesungguhnya orang itu cinta Allah dan Rasulnya, hatta minum arak. Ya, artinya cahaya daripada iman yang ada di dalamnya itu, yang sedikit banyak dia kalah dengan hawa nafsunya sehingga tergelincir dengan minum arak karena ketagih, tapi akhirnya kekuatan iman, kecintaan kepada Nabi itu sendiri yang menjadi sebab berhentinya dia daripada minum arak. Nuaiman. Dan kalau ini sikap Allah kepada orang bersalah daripada kalangan para sahabat, dan sikap Rasulullah SAW kepada mereka yang lari daripada masa perang Uhud, Nabi turunkan ayat kepada baginda Rasulullah SAW. Katanya, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Dengan rahmat Allah kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad, engkau berlemah lembut kepada mereka. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, kalau kamu kasar tutur kata, keras hati, lan faddu min haulik, mereka akan lari daripada engkau. Fa'fu anhum, maafkan mereka. Wastaghfir lahum, mintakan ampun kepada Allah untuk mereka. Wasyawirhum fil amri, ajaklah mereka bermusyawarah lagi. Kurang apa? Allah bagi maaf, Rasul pun disuruh bagi maaf. Orang yang tak ada kaitan langsung zaman sekarang, ini macam mana tinggalkan Nabi? La haula wala quwwata illa billah. Apalagi yang mau dibicarakan kalau orang itu sudah dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Adapun khilaf yang berlaku antara sahabat satu dengan yang lain, khilaf yang ada asas, walaupun ianya adalah sampai kepada hal yang bersifat peperangan dan seterusnya. Ya, mereka tergelincir dalam hal ini dalam satu peperangan, perbezaan dan seterusnya, tetapi tidak mengurangkan hormat kita kepada mereka. Kita hanya mengatakan tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Mereka adalah golongan yang sudah selesai, mereka punya urusan antara mereka dengan Tuhan.
Tapi kamu akan dipertanggungjawabkan kepada apa yang kamu lakukan. Sekarang kita berhadapan dengan apa? Dengan sejarah, cerita tentang perang Siffin, cerita tentang perang Jamal, tentang Karbala, dan macam-macam. Yang melibatkan kepada sahabat dan juga anak-anaknya sahabat. Faham dong? Apa sikap kita? Kita hanya yang mana mereka tergolong daripada kalangan sahabat, kita hormat. Apa mereka lakukan kesalahan antara mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita hormat? Nabi yang suruh. Ini nak kata jangan kamu caci maki sahabat aku. Nabi cakap macam tu. Kita akan caci. Karena kesalahannya macam Nabi tak tahu ke? Faham dong? Walihada pentingnya untuk memahami an-nas daripada rahasia yang Nabi simpan pada nas, tidak hanya melihat kepada waqi' atau realiti yang terjadi pada ketika itu.